Ya, cili padi sudah dimasukkan. Ini adalah sweet bean ya, sweet bean ya. Ada campuran sweet bean. Dibelah dua, buah anggur ya. Ada campuran buah anggur juga. Ya, buah kurma ya. Buah kurma najwa, buah kurma najwa yang kualitasnya bagus lah ya. Ya, dicampur juga dengan buah kurma. Ya, itu dia. Ini adalah daun bawang ya, bersama akarnya kita masukkan sekali, tapi setelah kita cuci bersih-bersih lah ya. Akar daun bawang jangan dibuang, banyak khasiatnya ya. Itu dia. Nampaknya empingan sedang mula nak mendidih. Ya, kita perlu aduk-adukkan ya. Kalau tidak nanti dia cepat hangus di bawah ya. Ya, dia cepat meresap. Emping ni adalah kata orang mudah dia kering, nanti hangus di bawah, dia mudah mendap ke bawah ya. Kita perlu diadukkan ya, jangan ditinggalkan, tidak boleh. Apinya harus sederhana. Taburkan sedikit garam. Ya, itu dia. Aku ingin bercerita ya hari ini tentang cara masak. Ya, maksudnya di sini aku ingin nak bercerita tentang khasiat empingan ataupun oats ya, yang perlu kita tahu ya. Ya, kita tahu makan saja, jadi kita perlu ambil tahu tentang khasiat dan asalnya ya. Ya, begini ceritanya. Ya, oats ya adalah makanan yang penuh dengan khasiat dan bebas gluten ya. Khasiat oats ni boleh didapati melalui kandungan serat ya, vitamin dan mineral yang tinggi. Kata orang ya, oats ini adalah satu tumbuhan rumput ya, berasal dari sebuah negara ya. Oats boleh didapati dalam banyak bentuk ya, bergantung kepada bagaimana diproses. Antara jenis-jenis oats ialah dia ada bermacam-macam. Oats ni yang telah dibuang kulitnya ya. Sebelum itu dia buang kulitnya ya. Lepas itu dipotong kepada 2 ataupun 3 bahagian lebih kecil ya. Lepas itu yang sudah dihancurkan kepada empingan ya, kepada empingan berbentuk tekstur bubur selepas dimasak ya. Bila kita masak dia seperti macam bubur ya, dia lembik ya. Ya, itu dia. Jadi oats ni yang telah di-steamkan, digilingkan ya. Ya, oats ni digiling dan dileperkan ya menjadi empingan dan dikeringkan ya. Jadi makanya ada orang memanggilnya sebagai empingan ya. Emping lah ya. Ya. Oats ni ya di-steam lebih lama dan digiling kepada kepingan-kepingan nipis supaya ia mudah untuk menyerap air. Itulah tujuannya ya. Digiling kasih leper ya, kasih nipis. Itulah tujuannya. Ya, kita perlu tahulah ya, oats ni ya, empingan ni kaya dengan nutrisi ya, nutrisi. Oats adalah di antara bijiran yang tinggi dengan protein, serat dan mineral-mineral penting ya. Secawan oat 81 gram ya. Oats ini kering mengandungi nutrien-nutrien seperti yang nak aku sampaikan ni, seperti dia ada kalori ya 307 ya, protein 10,7 gram, lemak 5,28 gram ya. Jadi karbohidrat 54,8 gram, serat 8,18 gram, kalsium 42,1 miligram ya. Jadi zat besinya adalah 3,44 miligram, magnesium 112 ya. Jadi kalium adalah 293 dan folat adalah 25,9 ya. Jadi selain pada itu juga oats ini turut mengandungi vitamin B, vitamin K serta vitamin E ya. Hebat ya. Jadi kita memang perlukan vitamin K ya dalam diri kita ya kan. Jadi kandungan kandungan nutrien ini menjadi oats sebagai makanan yang syarat dengan zat. Ya, dia penuh dengan syarat lah, dia penuh dengan zat lah untuk kepentingan tubuh kita ya. Jadi gini ya, oats juga mengandungi serat larut ya, yang dikenali sebagai kata orang
memperlahankan aliran turun makanan, ya, makanan dalam usus kita, ya, itu dia memperlahankan. Jadi ya, memang sesuai lah untuk kata orang kakek-kakek, ya, nenek-nenek kita makan oats, ya. Makanya ada yang sakit-sakit, ya, mereka kasih dia makan oats kerana mudah hadam lah, mudah hadam, ya, kerana kalau nasi kan keras, ya. Jadi ini akan melambatkan makanan dihadamkan. Jadi penghadaman yang diperlahankan bermakna badan tidak menyerap gula dengan cepat. Ini boleh membantu menstabilkan kadar gula dalam darah, ya. Itu dia. Jadi kita mengurangkan jumlah kolesterol dan kolesterol apa sajalah, ya, dia membantu, ya, mengurangkan gula dalam darah dan meningkatkan tindak balas insulin. Lagi satu, dia mengenyangkan, ya, dia sungguh mengenyangkan, ya, agak lama dia mengenyangkan. Jadi ini juga membantu kita menjaga berat badan, ya kan. Jadi meningkatkan pertumbuhan bakteria baik dalam usus kita, ya. Usus kita perlu kita jaga, tak boleh makan yang keras-keras lah, lebih-lebih lagi pada kakek dan nenek-nenek kita, ya, yang sudah berusia, ya. Dia ni selain pada itu, oats juga tinggi dengan kandungan antioksidan, ya. Jadi bijirin ini mengandungi, kata orang dikenali sebagai mengandungi ciri-ciri antioksidan yang tinggi sekali, ya, yang perlu kita ambil tahulah, ya. Meningkatkan penghasilan asid nitrik yang boleh merendahkan tekanan darah. Selain pada itu juga antioksidan ini turut mempunyai ciri-ciri anti radang, anti kanser dan anti kegatalan dalam tubuh. Makanya aku kebelakangan ini aku suka sekali makan oats, tapi aku tidak menggunakan susu manis lah, ya. Nanti kita sama-sama nonton, ya, macam mana aku bikin oats dengan cara yang sihat, tidak menggunakan susu manis, ya. Ya, kolesterol tinggi adalah salah satu kata orang punya punca kepada masalah jantung, ya. Jadi banyak kajian menunjukkan boleh menurunkan jumlah kolesterol, ya, yang berada dalam kandungan dalam oats ini ataupun empingan ini. Jadi satu kajian lain turut mendapati empingan oats ini dapat mengurangkan jumlah kolesterol, ya, sekiranya individu tersebut mengambil 3 gram ataupun lebih lah, ya, berhari lah, ya. Ya, dia makanan yang sihat lah, ya. Ya, dia tidak mengandungi kanji yang berat, ya. Anda tidak akan rasa mengantuk. Anda habis makan, anda rasa ingin macam menari cha-cha-cha gitu, ya. Jadi mengurangkan gula dalam darah, meningkatkan tindak balas insulin. Jadi selain pada dapat menurunkan kadar kolesterol, ia juga boleh meningkatkan tindak balas, ya, insulin, dan mungkin boleh mengurangkan gula dalam darah juga, ya, sebagaimana yang ku katakan tadi. Jadi kajian, ya, pada tahun kalau tidak silap aku 2015, ya, menunjukkan pemakanan oats ini dapat mengurangkan kadar gula dalam darah bagi pesakit kencing manis, ya, yang ada yang berpenyakit kencing manis atau gula dalam darah, ya. Dalam darah tu ada gula yang melekat, ya. Baguslah makan oats, ya. Kalau nasi kurang baik untuk orang yang punya penyakit kencing manis, ya, kerana apa? Dia berat, dia mengandungi kanji yang berat, ya. Ya, kalau kita makan sedikit enggak apa, tapi ada orang tidak tahan, dia makan sedikit lebih lah, ya. Ya, itu dia. Jadi kata orang membantu pengurangan berat badan, ya. Ya, siapa yang nak membantu kurat badan, aku galakkan, aku sarankan, aku syorkan makan oats. Tapi caranya anda jangan taruh susu, ya. Hindarkan taruh gula ataupun susu manis kerana dia sudah ada kemanisan yang yang alami lah, ya, yang alami, ya. Dia sederhana sajalah, ya, itu sudah cukup lah. Jadi bijirin oats ni ataupun empingan oats ni kaya dengan serat larut. Maka mereka makan makanan ini sudah, kata orang, mudah kenyang lah. Ini betul, ya, ini betul. Kerana
Aku sering makan ya. Aku makan di waktu pagi ya, ketika aku sarapan, tapi aku sarapan ada sikit lambat lah. Aku sarapan pukul 9 ya. Jadi dia kenyang hingga ke sore ya. Tapi ke sore aku tidak makan nasi ya. Tidak ada artinya kalau aku makan nasi ya. Sama juga berat ya. Jadi aku ulangi, ada oats yang berlebihan tu, aku ulang lagi. Jadi cara aku bikin oats cara masak oats cha-cha-cha ni amat berkhasiat lah ya. Aku menggunakan ramuan-ramuan buah lah ya. Jadi justru kadar ini dapat mengurangkan individu tersebut daripada makanan secara berlebihan dan boleh mengurangkan berat badan. Ya, itu dia. Jadi pengkaji-pengkaji yang pengkajian ada turut mendapati sarapan dengan oats ini dapat meningkatkan rasa kenyang lebih pada 4 jam. Ya, berbanding bijirin sarapan yang lain. Pasal apa? Dia boleh mengenyangkan kita sebagaimana yang ku katakan tadi. Lagi satu, ini berita baik untuk anda yang sukar buang air besar. Masalah sembelit ya, boleh juga berlaku kepada golongan berusia yang sudah berusia ya. Yang sudah berusia tu kita makan oats, dia memudahkan kita buang air ya. Ya, dia tidak tunggu lama ya. Dia kata orang diberikan untuk mengatasi masalah ini. Jadi kita mudah sekali. Kita kata orang sebentar aja kita sudah ke kamar mandi untuk membuang sisa-sisa makan yang kita makan semalam. Ini bagus ya. Ya, ini bagus. Jadi ini menyebabkan pengurangan berat badan, merendahkan kualiti merendahkan secara kata orang merendahkan macam berat badan kita lah ya. Jadi berapa kajian mendapatkan ya, oats boleh membantu melegakan sembelit apa yang aku katakan tadi, khusus untuk orang-orang tua ya, yang sebagaimana aku katakan tadi, inilah satu alternatif kata orang kepada ubat taksatif untuk mengatasi masalah sembelit. Jadi daripada anda memberi ubat-ubat untuk mengatasi sembelit, kan lebih baik kita menggunakan oats sebagai penggantinya. Ini satu cara yang baik dan satu cara yang sihat ya kan. Ada orang-orang tua lama ya, dia menyebutnya sebagai emping ataupun empingan. Mereka tidak sebut oats, mereka menyebut sebagai emping. Ya, dia emping lah ya, yang sebenarnya ya diproses diambil daripada rumput yang khusus untuk oats ini, dileperkan ya, digiling, dileperkan ya, itu dia. Ini satu perkongsian aku untuk anda semua cara nak buat oats ini ya. Ya, anda isikan air sekedar sesuai dengan sukatan oats anda, empingan anda. Anda campakkan cabai rawit 3-4 biji, sudahlah ya. Taburkan anda boleh campurkan beberapa keping ya, sayur sweet beans ya, sweet beans yang warna hijau, ada buah anggur buah anggur tidak kira buah anggur apa saja boleh ya, dan daun bawang dipotong sederhanalah, tidak terlalu kecil dan tidak terlalu besar. Akarnya jangan dibuang, dicuci bersih, dicampurkan ya, taruh sedikit garam ya. Ini adalah makanan yang sehat ya, ada buah, ada sweet beans, ada buah anggur ya, cabai rawit tu tak usah banyak lah.